Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watwi o tanani swkang patwi se swkang khlaio. O dophani kokno sanani swkang mukti se swkang khlaio dophano. Bolong le tokni mokol cha suru. O besko naina maya. O dophani kokno muitu man khalai. O kaibya yang tongwi maya. O dopharokbo. O hasing le solongni wasong talasi. Hake tongwi de tayang lailasi. O dopharokbo, o dopharokbo. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe joto thanglainai. Sanlainai, sanlainai, khorang baksa khe chini hano sanlainai. Nangkha hwnkhe thwi rwnai, chini imangno mukthang swnamnai. Kuphur kwchak hwnyawi, bukung bara joto thansa wnglainai. Tamo Hindu, tamo Christian, Tipraland ni chobao yapri selainai. Bisi kwdwkma hachwkjakmani, bisi kwdwkma hachwkjakmani. Tabukbo sekjagwi tongkho, tabukbo sekjagwi tongkho. Bisi kwdwkma satokjakmani, tabukbo satokjak tongkho, tabukbo satokjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Nuhurliya bwskango mungsa, Tipraland simino imang kaisa. Mukthang wngnai omo salsa, wngkhe chwng phan thansa. Rangchakni ha, thinangni ha, manya sako chomliya o bwkha. Kubun dophano kiri koro khe, kubun dophano kiri koro khe, tei bwswk tonglai sinai, tei bwswk tonglai sinai. Thangtwi himtwi twi kiri koro khe, tongwi mano ja kwrwi, tongwi mano ja kwrwi. O hani joto. joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngle jotono thansa, chini sanmani kaisa. Tipraland, chwng nango. Tipraland, chwng naio. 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 Tini press media ni bwskango kok sana jora manmani bagwi. Actually jotono saimano, IPFT ni naharmung ADC elakano pithok purnaja khlainani Tipraland swnamnani bagwi. IPFT protik bosoro statehood demand de palai. Taklai khe chwng onyo rokom, chwng Delhi o thangwi statehood demand de no chwng palaini Jantar Mantar o. IPFT ni naharmung jotono sibo Tripura rajyoni Tiprasano mukti rwnani, Tiprasarokni sara 12 lokhoni jeta ostitto rokha khainani bagwi ADC elakano purnango rajyo sristi khlai kwtal haste swnawi chini jat dophano kwthang tongnani bagwi chwng tini a dabino twiwi chwng tini Delhi rokno rwnai. Aboni chini naharmung. Sir, aro thangwi kono memorandum rwnai? Ai, IPFT na memorandum already chwng swnamjak. Joto kisu chwng memorandum rwnani bagwi chwng joto swnamjak, tiyar wngjak. Sudu chwng somoya opekha. Ar sir, a jaga kono alka state ni borok ba alka state ni, alka state National Federation for New State ni bo tongnai. Borok bo chini oro meeting phai manjak phainai, borok kok sa phainai, chini bagwi kaham hamya borokni uansukmano chwngno sa phainai. Joto North Eastern ni jeta chwng invite khlaimani bororok phaikhe, phainai hinwi chwng kok rwjak. Hambai. Bwswk bororok lang tabuk taklai thangwi tong? Taklai chini oroni simi 180 jona IPFT delegate thangwi tongo. Tinini simi 17 tarikh simi Delhi o chwng soknai hoito 20 tarikh o sogwi mano. 20 tarikh chwng soknai asa khlai. Sadi tai. Media takhuk rokno. Chwng lai kitab swngnai ba. Tini 17 tarik 8 mas 2023. Chwng phainai 23 tarik August 2023 o chini ADC maibo salno chwng separate state sanma sal. O salno chwng dharabahik bhabe 2009 ni simi no chwng protek bochor Delhi o chwng andolon khai khaio, tei Tripura ha o chwng andolon khaio. Aboni bagwi no chwng tini chini train ni subida ni naiwi no chwng kisa advance 17 tarik ni simi no chwng tini rwna lainai. Tei sara Tripura ni tabuk chwng party IPFT ni bisingo prai 200 jon moto protinidhi chwng aro Delhi o thangwi salsa ni bagwi sitting demonstration khainani bagwi joto kuthum lai. Khorok bwswk thangwi tongo, sir? Chwng 200 jon thana list tongo. Aro bisingo tabuk jora tei already listed 180 jon moto. Tei ulo flight rok bai, baksa leader rok flight rok bai thangna 300 jon tongo. 17 August 2023. Chwng jotono hasteni lukurok saimano je protek bosoro chwng Delhi Jantar Mantar o Tipraland ni andolon chwng khaina thangwi tongo. Ebong tini bo omo hai kheno sei reference twino chwng Tipraland ni choba jeta ADC statehood oko kumamani dino chwng 23 August chwng abo o Delhi Jantar Mantar palai tongo. Thani bisi ni simi chwng palaio. Taklaibo obo hai khe chwng palaimani thangwi tongo. At least chwng obono chini naharmung je Tipraland issue no twi chwng bwskango nokhorwi tongo, himwi tongo, ebong age khai tongo, tabukbo khainai, next generation bagwi bo olobo khai tongnai, joto din porjonto chwng obono success khai manya manto maya sak chwng obono chwng andolon khai thanai, chini obono chini naharmung IPFT ni demand. Sir, khorok bwswk thangwi tong norok? Tabuk swk jora ani thani at least finalist sokpaiya kho chwng at least 300 jona target tongmani, tabuk bwswk jona chwng abo to preparatory committee tongo, bono thani list makhai ang abo details amni sono sairi mano. Sir, tini thangkha khe bo dino sogwi ne ang. Chwng 23 tarik ni sarigo, orthat horo, aroni Delhi ni back khainai. Tini ko 3ta ni train ni chwng oroni Agartala ni je Border Guard rail station ni rona rwnai Delhi uddeshe, ebong 23 tarik horo o Delhi ni kiphilnai Agartala Tripura.